Ila pikkorik, usornartoq taama sukkatigisuni suliaqarsinnaasut, ilusilersuutit makkua ila modellervoksit makkua ila atorlugit kaattoorra. Ila Larsina. Ila angajorsuarsuup. Qanoq Larsina? Aat. Larsinagooq una imaat niaqorlulaartoq, nuffasersimagami qasunerminngooq nammineq, kanani qasuersilaarusunneruinnartoq taava uagut angajorsuarlu marluulluta, tamattuni aatsaannguaq isiginnaakkatta assinganik ila sanassaagut. Aatsaarus pikkorissorujussuunngikkaluarpoq kisianni tassa aamma siulittaaqqaartarluni ila ajunnginnerusarami Larsinakkulu innartilaariarlugu. Ila. Ignalli. Qasuersilaarniarilluta kanani uagut taava pinngualaassaagut, ukuninnga sanallugu ila. Suu pikkorik. Uani ila. Immaqa uanngaanniit takusaartarsinnaavatsigu tusarnaarlutalu. Suu. Mummi Larsina. Suu, qasulaarami. Nuallunilu, napparsimalaalaarlunilu periarami. Taava ups. Suleruusaaleraangama tassa tiitorlunga nuannarisarnermi. Kuiseqqaaleriarlunga aasiit. Uja. Suliorlanga una. Qiutinnguakka tigulaarlugit. Ajukku. Uaniittartummiukku taava. Qiutinnguakka tigulaariarlugit. Ila. Suu. Suliussaanga? Taamaattut. Sumut atortaramik? Assut ilummut taava marluulluta ualimut pinnguarsuassuugut aamma Larsina qasuerseerpat ila. Suu, angoq. Taava nalunanngittuaqqani taava utaqqiisaa sanassuunga. Uagut marluulluta uani sanarujuussaagut. Illit uaneeriaruit taava isigisinnaavarma. Suu, taava imaasiorsuutaarlugit. Kisianni tassa tamakkulerissagaanni pitsaanerpaassaaq immaqa inersimasuni. Assaaqqagut tassa. Au. Qitulisalaaqqaariarlugit assatta kissarnerani. Taava qituleriartortussaamik. Unamigooq taava kippaarsunngorteriarlugu taava takussavarsi suliortunga ila. Pinnguaapput kisianni nalunanngitsuararannguit. Aamma ilissi sioqqaniluunniit, apummiluunniit, makkuninngaluunniit mutiliavorsinik taanna pinnguaq sanasinnaavarsi. Erniinnannguaq naammassissuaq. Kisianni tassa. Nukkiornalaartorujussuugamik uanga. Assaaqqani immaqa sivisulaartumik taava suliarineqartussaallutik. Soorlumigooq. Immaqa. Atagu kipparissuliornanga. Imaattuliussaanga. Taanna oqinnerussaaq. Taava una siarnikkaarujorujorujorujussuoriarami ila. Takkuuk talliartorpoq aajuna. Allaanngilaq. Allaanngippoq quperlugit ila. Qullugiarluunniit. Ugguuna aappalaartunik isileraanni taava qullugiaq. Kisianni taamaattuussannginnami una. Una talliartortilaarlugu, talliartorpoq, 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 talliartorpoq. Taava napileqaaq. Ajunngilaq affaannaa. Taava aamma assatsinnik imaasiorlugu. Taamaattulioriaruma ataaseq. Uunga ileriarakku. Immaqa naaleqqilaalaarlugu. Naaleqqilaariarakku taava. Sileqataani aamma. Aamma. Aammagooq. Ila soorlu qimmip pamiua imaattortoq ilassiortoq. Ila. Taava angeqataa aajuna. Suu. Asuluunniimmi kipiuminarnermik qujanaqatissaqanngilaq. Taava. Eqqaanummigut ilivara. Aamma taamaattuliorqilaassaanga. Ila. Erniinnannguaq immaqa eqqoriarsinnaalissavarsi suliortunga. Immaqa aamma uanga eqqoriarsinnaavara meeqqat atualeraangami taava immaqa ulloqeqqani nerereeraangami anitsiarfissuarmi taava sinnerani atuffatitinngikkaagamik taava aamma ilinniartitsisuisaluunniit oqarfigisarpaat allattarfissuarmut anitsiarnissata tungaanut imaat pinnguarta ila. Taava Kritsi atorlugu imaalillutik titarseriaraangamik naggat taava allattarfissuarmi. Imaaleriarlugu, imaaleriarlugu, imaaleriarlugu unalu. Ila. Naammassipallaarlugu. Tassalu eqqoriarsinnaannguliippaat meeqqat. Aajuna. Suu. Tassa marluulluni pinnguarineqarsinnaasoq. Taava. Ilutsit marluk assigiinngitsut sanapallassavakka. Tamaasa pingasukkaarlugit. Taava kipillattaariarlugu uuma iluaniissinnaagit. Immaqaasiit ilaasa eqqoriarsimassavaat sarusa suliartoq. Kisianni oqassanngikkallarpunga suli. Tan, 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 tin, tin, ti, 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 ti. Ti, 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 ti. Tamarmik pingasukkaarput. Tassalu immaqa ilaasaasiit. Eqqorngajaavittarpa, eqqarsarput immaqaana. Suliortormi taavaana sarusa. Immaqaana imaattuliortoq. Unammissutigineqarsinnaasumik. Aamma aajuna. Taava. Nungutaarlu. Tuaviinnaq, tuaviinnaq, tuaviinnaq. Taava. Tassa tuaviorpunga. Tuaviinnaq, tuaviinnaq, tuaviinnaq. Tassa pingajuat. Taava. Taava. Una ilariarlugu suna taanna qalipaat tigulara. Immaqa. Una sungaartoq. Qiutikkartulluutissaqaaq taama kusanartigisoq qalipaatit. Ukua qalipaatit sakkortulaartupilu. Tassalu tuavioriarama, tuaviorluni una aamma tassa ilaanni sullarlunalaartartut ila taava. Eqqissilluni sulinngikkaanni ajornaqaaq. Taama uku suussappat qiutinnguani immaqa. Taakkua angeqqatigiit pingasut qioriarukkit taava. Taava imanna amalertuliussaaq. Ila. Kisianni nikorfasinnaalaartariaqassammata naqillualaarlugit. Taava tullialu. Malinnaavit? Suu. Ilikkalerpatit ilaa aamma illit suu. Akka aanta arlaannik pulaarpat ilinniartissavarput qanoq pinnguarineqarneq unammersuarsuaq. Angajorsuit ilaa unammersuassavarput akka aanta arlaannik pulaassagaluarpat suu. Aatsaat taama. Ajorsuup. Ajorsartaqattaarlugulu immaqa. Maanna sungiusarniarniaruk taava imaassinnaavoq illit sorliit taava pinngualerutta atussagaluarpigit? Ha? Uku, imaluunniit uku? Aa, uku, suu. Taavamigooq illit ukua piivatit ilaa. Angajorsuup, ukua piiariaramigit. Taava aatsaat Rosa aajukkua pinnguatissai. Naqillualaarlugu uku. Katannginniassammata. Panerpata tassa sivisuukuttassuarmik pinnguarineqarsinnaapput. Taava eqqoriarappisi maannakkut suliortunga? Suu, ila kryds og pejle. Suu, nalunanngitsupilu. Taavagooq uanga siulliussaanga ila. Aat. Aap. Uanga. Assersuutigalugu aatsaat Rosa uunga ilisivoq. Taava illit suna sumut? Uunga. Aap. Taava pulukipallappaanga. Taava aatsaat Rosa ilisipallassaq eqqarsariarami uunga ilisiguma uangaluunniit taava immaqa aatsaat Rosa uunga ilisipallappoq. Ajugaassamaartorujuulluni taava illit sumut ilisissavit? Aat. Pulukeqqippaanga. Taava uanga angajorsuaq pulukerniarsarissavara uunga ilippagu pulukerpara taavalu una kiserngoruppoq. Uunga ilippagu ajugaasoqanngitsoorpoq. Ajoqaaq. Kisianni sukkalaartumik aamma pipallaqqeriarakku kina ajugaasoqarsinnaanersoq takussuarput taavamigooq uanga uku maannakkut piiariarukkit. Taava angajorsuup paantap uku sumut? Uunga? Aap. Uagut pinnguarnitsinni ilissi isiginnaaqqilaassaasi aamma. Ila, imaattunik. Nuannersupilu. Nuannerluassaasi. Ha? Ha? Uunga. Tassa ajugaavutit. Kisianni uanga pingasoriarlunga ajugaavunga. Pinnguarnitsinni. Kisianni tassa ilikkaramiuk aamma massakkut ajugaavoq. Taava aamma piniasaartarnerani, ikkunniasaartarnerani, atsaarusa, atsaannguaq isiinnakkatta, assinganik ila, taanna pulukiaakasi qorsuk takuarsi ila, qorsunnguatsiarpoq, tunguusaq. Kammattaarigamikku qitsuaqqat ila inequnaq kaasukka. Allagupallakkaangamik. Atsaarusa pulukeraliorami, ilaarsiniakkuullunga atsaannguaq. Inequnaq ima. Pulukeraa, aajukua sorluarsuit takusinnaavasi. Taava niorai. Niorai sisamat. Taava pamioraa aajuna. Pamioraa. Nuannaartoq pilu, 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 pilu. Imusuinnaavoq tassa nuannaaraangamik pulukeqqat taamaattaramik. Ila inequnaq aamma puiseraliortussaallungalu, tulugaliortussaallungalu. Suu. Eqoqqaalaarallarlunga imaattoq allanik sanassussaagama aamma. Suu. Kakkaammi tulukkat tikerarsimangaaramik. Tulugarparparpa. Tassa issileqqeriarmat aasiit. Nammaassaariartaartunut allaat. Imannak ulikaraangami tassa nammaassaariartaramik. Ullumikkut kinaana aniniassava. Ullumi pisiniarfiliareerama nillerpallaaqimmat. Tassa eqqarsarpunga naamik angerlarsimaarujoorniarpunga sualummik ulloq naallugu. Qiiaammivallaaqinga ima. Atagu. Aliannaarlunga imaasilaarlugu. Tassami una oqortoq. Uliguannguara. Suu. Taava maannakkut. Suliusa. Ujamiliorniarpunga sualummik ujamittaartariaqaraluarama. Uunga atisanut suna tulluunnarpoq immaqa. Uku una tungujorassuaq tagu. Qalipaatit tungujorissarlu. Qaqortorlu, qaqungajaavissoq. Taava. Orange, appelsiina qalipaateqataat. Utoqqatserpunga, utoqqatserpunga. Ja. Pajuutinnguit imaattoq. Erniinnannguaq tigussavara ilaa, suu. Taava seqanngup qalipaateqataa. Sungaartoq, seqinniusaaq. Taavalu qorsuk naasupilutaasalu ivikkallu qalipaateqatikkuluat. Ila. Nakkartungajaavippunga. Uteqqilaassavakka qalipaatit. Suu. Tungujortoq, qaqortoq, orangeaq, sungaartoq, taavalu qorsuk. Aamma aana aappilaarujuttut sanaara taanna, pulukiaq aappalaarujuttoq. Suu. Ujammiliortaarniarpunga aasiit uanga. Uunga imaallaarlugu. Immaqamigut uani ilaartugut paarsiserusoorlu. Ila allanngortitsissannginnavit taava uani paarsilaassaaq pulukeraasarput ila. Suu. Aatsaarusaq ujammiliorujorniarpoq. Taava kisianni makkuninnga pinnguaraangassi sanagaangassiluunniit ila aatsaat inersimasuni peqateqarlusi aatsaat suliarisassavasi ima. Makkua ila ukua kipparissuut ukua ila. Kipparissunik puullit. Taakkua iffiorfikkut manngertisarneqarsinnaagamik tunuani allaqqavoq qanoq kiassuseqartusi kisianni uagut tassa meeqqannguit kisimiillutik sanasassanngilaat aatsaannguaq naanaaluunniit atsaavaluunniinngooq imaluunniinngooq, alla inersimasut aatsaat imaluunniit qatanngutitut angisuut aatsaat ilagalugit. Takkuk. Suu. Taava ilissi aamma isuma immaqa qalipaatinik aamma allanik peqariarussi immaqa qamuteeraliorlusilu. Immaqa qimmiaraliorlusilu, puiseeraliorlusilu, piniariartuusaarsinnaavusi. Umiatsiaralioriarlusi, tungujortumik imalersoriarlugu, taava aalisagaaralioriarlusi, taava aamma aalisariartuusaarsinnaavusi. Ila. Torrak. Taava. Taava. Ajunngitsunnguuniarisi aasiit ila. Aatsaarusaq. Ujammiliani ingerlaterujoortussaagamigit. Ujammiliorniarami allalersortussaallugillu imaaliorlugit alutornarsornerujorujussuarniarakkit. Ila. Ajunngitsunnguuniarisi. Taava tulliani aasiit ajunngikkutta takoqqikkumaarpugut. Inuulluaritsi. Taava uanga ujammiliorujussaanga. Allaalersorniarpakka qorsunnik, qorsunnik. Taavalu ukuninnga. Soorlumigooq taava. Soorlugooq una imaasigukku.